Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdas syakirin, hamdan na'imin, hamdan ala ma aradahu fina wa ala ma katabahu alaina. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghin para alim, para ulama, sadhâjâ para kiyaè, para tokoh masyarakat sè ta' bisa bâdhân kaulâ sebbhut asmana sadhâjâ tanpa mengurangi rasa hormat bân ta'zim dhâri bâdhân kaulâ dâ' ka beliau. Wabil khusus èngghi ka'dinto sè sanget bâdhân kaulâ amolja'aghin Kiai Haji Mustafa Badri, pengasuh Pondok Pesantren Badri Duja Kraksaan, Kiai Haji Jais Badri Masduki, sè jhughânan bâdhân kaulâ amolja'aghin, pengasuh Pondok Pesantren Sabda Rianada, èngghi ka'dinto Kiai Hasbiyallah bân sadhâjâ keluarga besar Pondok Pesantren Sabda Rianada sè bâdhân kaulâ hormatèn, pengurus MWC NU Kecamatan Sumber Malang, aparatur pemerintah, TNI dan Polri, wabil khusus èngghi ka'dinto Bapak Mustaqim, hadirin wal hadirat, sadhâjâ wali santri Pondok Pesantren Sabda Rianada sè sanget bâdhân kaulâ amolja'aghin. Sokkor alhamdulillah, è malem samangkèn kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bisa ghi-pangghi è ka'dinto kalèngghiyân, bisa menimba ilmu è tempat sè insyaallah penno kalabân barokah ka'dinto. Malar mandhâr papangghiyân ka'dinto akan membawa kemanfaatan, barokah, hikmah sè rajâ dâ' ka kaulâ bân ajunan sadhâjâ, khususèpon dâ' ka potra-potrè kaulâ bân ajunan sè sa'at samangkèn sedang belajar menimba ilmu di Pondok Pesantren Sabda Rianada. Malar mandhâr èpadhâddhiyâ potra-potrè sè soleh bân soleha. Amin, Allahumma amin. Èpadhâddhiyâ potra-potrè min ahlil ilmi wal khair, ghâdhuwân èlmo manfaat barokah, ontong dhunnya akhèratta, salamet dhunnya akhèratta. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghin. Malem samangkèn ka'dinto merupakan milad yang ke-26 dari Pondok Pesantren Sabda Rianada. Tidak terasa ampon 26 taon beliau, Kiai Hasbiyallah, beserta sadhâjâ dewan guru, beserta sadhâjâ pengurus berkhidmah dâ' ka sadhâjâ masyarakat, khususèpon potra-potrèna ajunan sè belajar bâdâ è Pondok Pesantren Sabda Rianada ka'dinto. Malar mandhâr ngaollèya bâlessan sè langkong rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghin. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Jika engkau melewati taman-taman surga, maka singgahlah. Èpakon ambu sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Akhèrra sahabat ka'dinto atanya, "Ya Rasulullah, wa ma riyadul jannah?" Ponapa sè ènyama'aghi taman surga, kebbhun sowarghâ ka'dinto ponapa, Ghustè Kanjeng Nabi? Napa jawabbhâ Ghustè Kanjeng Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam? "Majlisul dzikr." Tempat, suatu tempat sè è tempat ka'dinto èsebbhut asmana Ghustè Allah. Mengajak manusia, ngajhâk kaulâ bân ajunan sadhâjâ enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngajhâk kaulâ bân ajunan sadhâjâ masemma' dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa majlisul dzikr, wa majlisul ilmi. È sèttong tempat, sè è tempat ka'dinto èajhârin èlmo kaangghuy masemma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngajhâk manossa kaangghuy cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mèla dâri ka'dinto, kaulâ bân ajunan malem samangkèn kodhu bersyukur, sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, amarghâ abâ' è malem samangkèn èpèlè sareng Ghustè Allah, ètakdirraghi sareng Ghustè Allah kaangghuy areng-bhâreng duduk bersama. Ngènga', maènga' polè, masemma' abâ' sè abâ' jhâu sabellumma, malè ènga' polè, malè semma' polè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa polè, non? Bilamana è dâlem sèttong majlis ka'dinto èsebbhuttaghi sejarah-sejarah dâri ulama-ulama terdahulu, orèng-orèng soleh, para kekasina Ghustè Allah, bâlli-bâllina Ghustè Allah, maka kaulâ yakin, "Inda dzikris sholihin tanzilur rahmah." Maka tempat ka'dinto, majlis ka'dinto bhâkal ngaollèya rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malem samangkèn ka'dinto jhughânan beliau, Kiai Haji, Kiai Hasbiyallah jhughânan ngakholèn dâri para ghuruna beliau. Sè partama èngghi ka'dinto Kiai Haji Badri Masduki, jhughânan Kiai Haji Hasyim Mino, almarhum Kiai Haji Hasyim Mino. Ghulâ èstona, non, acarèta'a Kè Mino nèka dâ' remma èngghi. Karna beliau Kè Hasbi ka'dinto palèng onèng ka ghulâ, nyo'on tolong carèta'aghin Kè Mino kadhi ponapa, mè' pola abâ' ka'dinto bisa nèro tekka'a sakonè'. Ghulâ èstona mon pas èsoro carèta emba nèka, adhu, dâ' remma. Ango' carèta kiai laèn karo ghulâ sè kanto. Tapè ta' ponapa ampon. Nèka baru samangkèn partama kaulâ carèta emba ka'dinto. Kè Mino ka'dinto mondhuk bâdâ neng Genggung. Onèng èngghi, Genggung èngghi, Pondok Pesantren Zainul Hasan Genggong. Kadhi ponapa Kè Mino ka'dinto ma' bisa sukses kadhiyâ sa'at samangkèn? Ma' bisa èkalè kajhur sè sabellumma dhisana ka'dinto jhâu, petteng, sobung lembaga pendidikan, masarakatta jhâu dâri syarè'atta Ghustè Allah. Kiai Mino berhasil mendirikan sebuah pendidikan sè anyama Pondok Pesantren Nurul Qadim, sè bâdâ Dhisa Kalèkajhâr, Kecamatan Paiton, bahkan peninggalan beliau sampè' samangkèn, alhamdulillah, ghi' pagghun terros bermanfaat dâ' ka sadhâjâ masyarakat ka'dinto. Èyatorè kaulâ bân ajunan ka'dinto nèngalè polè manakib-manakib orèng-orèng sè sukses. Sejarah-sejarah dâri para pendahulu kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Ma' bisa beliau-beliau menjadi orang yang sukses. Ma' bisa beliau-beliau ka'dinto ngaollè makom sè semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bân ajunan tekka'a ghun sakonè' ma'lè bisa ajhâr. Tekka'a ghun sakonè' ma'lè bisa nèro napa sè ampon trakata beliau, usahana beliau, kerja kerasnya sampè' beliau ka'dinto dhâddhi orèng-orèng sè sukses kadhi ka'dinto. Èdhâbuwâghin, Kè Mino ka'dinto saporana terlahir dari keluarga yang sangat sederhana. Dhâri sakèng sangat sederhanana èngghi, saporana, sè dhâ'âr samangkèn, nyarè samangkèn. Nèka rèng seppona Kè Mino. Dhâddhi, bapa' bân èbhuna Kè Mino ka'dinto sangat sederhana. Sè dhâ'âr samangkèn, nyarè samangkèn. Tapè kedua orang tua beliau ka'dinto ahli ibadah, non. Sanaosa abâ' secara ekonomi ka'dinto ta' mencukupi, rèng seppona Kè Mino ka'dinto bapa' bân èbhuna selalu beribadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân setiap selesai ibadah, napa parnyo'onna orèng seppona ka'dinto? Sobung laèn kecuali sèngko' terro andi'â ana' sè soleh bân solehah, terro andi' ana' sè ghâdhuwân èlmo, pottra sè salamet dhunnya ngantos akhèratta ka'dinto. Lho, ka'dinto sè èpènta setiap hari. Salastarèn solat, rèng seppona Kè Mino ka'dinto selalu nyo'on ka'dinto, non. Mon enga' ghulâ bân rèng-rèng samangkèn ka'dinto èngghi sè èpènta kan, "Dhu, Ghustè, rejhekkè pabânnya'aghin, Ghustè. Motor Pajero, Ghustè." Napa polè? Alphard, Ghustè, orèng sabhârâng sè èpènta. Mon dhât-ngodâdhân, mandhâr dhuli andi' sepeda motor Nmax, PCX. Lha, ka'dinto sè èpènta sareng kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Bhidhâ hal sareng orèng seppona Kè Mino. Coma sèttong pangaterrona beliau, "Sèngko' terro andi' ana' sè soleh bân soleha, terro andi' ana' sè andi' èlmo, karaddhu dâ' ka Ghustè Allah, salamet dhunnya akhèratta." Akhèrra, doa-doa beliau ka'dinto diijabah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terlahirlah seorang bayi laki-laki sè èparèng asma Aminullah, yang terkenal dengan sebutan Mino. Ketika Kè Mino ka'dinto ampon beranjak dewasa, ketika ampon mulai remaja, beranjak remaja, Kè Mino nèka ternyata èngghi, non. Sesuai kalabân parnyo'onna orèng seppona. Orèngnga cakang ibadah. Maghrib, ta' nambu paksa, ta' nambu soro. Pon ongghâ ka langghâr. Cakang luar biasa. Molaè ghi' kènè' ka'dinto ampon. Akhèrra sèttong bâkto, Kè Mino ka'dinto arassa ghi' korang terhadap ilmu. Saporana, ta' cokop ghun ajhâr è langghârân, sè ka'dinto èngghi. Dhâddhi, beliau ka'dinto memberanikan diri mator dâ' ka orèng seppona, "Pa', Bu', ghulâ nyo'ona ijin ka panjhennengngan. Ghulâ samangkèn terro nerrossaghina pendidikan, kaulâ terro nyantrèya, terro mondhughâ ka Ginggung." Napa jawabbhâ orèng seppona ka'dinto? Orèng seppona bhunga luar biasa. Oh, ternyata tang ana' himmahnya, cita-citanya sangat tinggi, terro andi' èlmo. Tapè di samping bangga, bhunga ka'dinto non rèng seppona sossa. Anapa ma' sossa? Karna saporana ta' andi' obâng kaangghuy èsangowaghina, èbhâkta sango mondhuk Kè Mino ka'dinto. "Dhu, entara dâ' emma bâ'na, Cong. Engko' ta' andi' pèssè, Na'. Bâ'na mon mondhuk apa sè èkèrèmmaghina bi' sèngko'?" Èngghi, dhâri sangat sederhanana ka'dinto, non. Saporana, saporana èngghi, mèskènna pon sè ka'dinto èngghi. Tapè dhâbuna Kè Mino ka'dinto pagghun, "Ampon, Pa', Bu', ghulâ ta' nyo'ona obâng ka ajunan. Ghulâ ta' nyo'ona sango dâ' panjhennengngan. Cokop ridho, idin dhâri panjhennengngan, kaulâ berangkata mondhuk ka Ginggung." Akhèrra èngghi berangkat mondhuk ka Ginggung, non. Èdhâbuwâghin, ketika beliau ka'dinto mondhuk bâdâ è Pondok Pesantren Zainul Hasan Genggong, è jhâmanna Kè Hasan Seppo Ginggung. Bâkto ka'dissa' Kè Hasan Seppo Ginggung, pengasuh Pondok Pesantren Zainul Hasan Genggong ka'dinto. Kè Mino ka'dinto cakangnga luar biasa, sakolana cakang, bânnè coma sakola malolo. Napa, apa yang menjadi kebutuhan kiyaè bân pondhuk, tanpa èsoro bi' Kè Mino ka'dinto èlakonè ca'èpon. Contona ponapa? Bâdâ halaman kotor, èsapoèn. Ta' osa èsoro, èsapoè dâlemma kiyaè, masjid, sadhâjâ. Sampè' pada akhirnya Kè Hasan Seppo nèka senneng. Sapa rowa santrè rowa, na'-kana' anyar rowa ma' cè' cakangnga sara. Ta' nambu soro, ta' nambu paksa. Sadhâjâ ponapa yang menjadi kebutuhan di pondok pesantren nèka èlakonè sareng Kè Mino. Mon jhâman dhimèn, mon samangkèn, jeddhing kan pon bâdâ sannyo ghun karè mettè'. Jhâman dhimèn ghi' sobung PLN. Maka santrè sè bhâdhi ka jeddhing, mon pon malem terutama ca'èpon, nèka jeddhingnga sampè' sobung aèngnga. Kè Mino nèka molaè kol 12 malem ngèssè'è jeddhing nèmbhâ èangghuy kalabân santrè, terutama è dâlemma Kiyaè Kè Hasan ka'dinto, non. Akhèrra Kè Mino ka'dinto ètimbâlin sareng Kè Hasan. "Cong, dhika noro' bulâ pon, Cong. Ngaddhâm ka bulâ pon, Cong." "Èngghi, Kiyaè, ngèrèng dhâbu dâri ajunan." Di samping ngaddhâm ka Kè Hasan Seppo Ginggung, jhughânan bâkto ka'dinto asman bâdâ è para Kè Hasan ka'dinto asmana Kè Samsuddin. Beliau ngaddhâm kedua kiyaè ka'dinto. Ka dâlemma Kè Hasan, jhughân ka dâlemma Kè Samsuddin. Kebetulan dâlemma nèka apolong, ajirjir sè ka'dinto èngghi. Pon. Lha, ka'dinto sadhâjâ napa yang menjadi kebutuhan kiyaè, tanpa èsoro, tanpa èpaksa, beliau ka'dinto rajinnya luar biasa. Ghulâ enga' dhâbuna emba bhâdhân kaulâ, Non Halil Ginggung. Dhâbu sè ka'dinto, "Cong, embana bâ'en rèya luar biasa, Cong. Atèna bersè. Ta' nemmo jâ ko' santrè otabâ haddhâm sè atèna mapan bersè padâna embana bâ'en, Cong." Akhèrra ghulâ tanya, Non, "Kadhi ponapa carètana Kè Mino ka'dinto mondhuk bâdâ è Ginggung?" Sè ka'dinto ca'èpon. Mon kol 11 malem, nalèkana sadhâjâ santrè ka'dinto biyasana sarèn sadhâjâ karna pon paya molaè pagi sampè' malem ka'dinto asakola, Kè Mino ka'dinto èpakon sareng ghuruna, Kè Samsuddin ka'dinto. "Jâgâ, No, jâgâ, No." "Èngghi, ponapa bâdâ pakon, Kiyaè?" "Kassa nyarè nyolo jhuko', nyarè jhuko', ajhâring jhuko'." Èpakon ajhâring jhuko'. È ka'dimma? Bâdâ ponapa ka'dissa'? Bâdâ songay, sampè' samangkèn bâdâ è tèmorra Ginggung, dhimèn ghi' bânnya' jhuko'en. Mon songay samangkèn kan la tadâ' jhuko'en sakalè, pon mon samangkèn. Palèng sè bâdâ bâdâr nè'-kènè'. Jhâman dhimèn ka'dinto. Lho, ka'dinto bân malem ca'èpon. Kol 11 èpakon berangkat kaangghuy ajhâring jhuko'. Dâteng para' sobbhuwâ, ketika dâteng rabu abhâkta jhuko'. Ponapa dhâbuna kiyaè? "Sabâ', Cong. Ollèna jhuko'en sabâ' neng dâpor. Nèser ma' nyaèna ma' lè andi' sè ghâbâyâ jhuko'." Nèka bân malem ca'èpon. Tapè Kè Mino sobung carètana mengeluh, protes, napa polè ta' poron èpakon ghuru. Bân malem ka'dinto èlakonè. Bâktona sè laèn sarèn Kè Mino nèka nyarè jhuko' ca'èpon. Pagi jhughân sè ka'dinto. Abersiyan kandhâng, marè ghânèka ghi' ngarè'. Mon teppa' ka osom anyè, anyè padi èngghi, nèka sareng kiyaè èpakon ca'èpon. "No, samangkèn nèka satèya rèya, Cong, Teppa' osom padi neng masyarakat. Dhuli tolongin, tolongin ngarè', dhuli napa tolongin moppo. Biyasana mon nolongin pas ollè bâjârân èparèngin padi. Karna napa? Karna nolongin ngarè' sareng moppo ka'dinto. Pon, akhèrra ollè. Ollè èbhâkta ka pondhuk, èpangghi sareng kèyaè, "Sabâ' dâpor, Cong. Ma'lè bâdâ sè èkatana bi' bu nyaèna." Lho, ka'dinto, non. Akhèrra Nyai Fuad, rajina Kè Samsuddin, nèka nèser ca'èpon ka Kè Mino. Nèser, ya, orèngnga cè' cakangas, sèyang malem, abersiyan, anyarè jhuko', ghi' moppo padi, padina èpakon sabâ' neng dâpor. Èpanggil ca'èpon Kè Mino, "No, ghu enjâ, No, ka dâpor, No." Èparèngè dhâ'âr sareng bu nyaè. Èparèngè dhâ'âr. Ternyata, ketika Kè Mino ka'dinto dhâ'âr, ghi' ta' ollè saparo kanna ghi' cè' buru dhâ'âr, èpangghi sareng kèyaè dâri dâlem ka'dinto, non. "Bu sèra ko' arowa sè bâdâ è dâpor?" Èjâwâb sareng bu nyaè ca'èpon, "Mino, Ji," sè ka'dinto. "Mino, boh, èentarè ca'èpon, non, èentarè." "Boh, dhika madhâng, No?" "Èngghi, Kèyaè." "Ambu, ambu, No. Ma' la ngakan malolo, tadâ' bherrâs bulâ." Rassana mon pas bâdâ haddâm, jhâman samangkèn, ghi, salapon èsoro lako, èsoro bersiyan, soro bhâreng-sabhâreng, ghun dhâ'âr ghi' ollè sakonè' soro ambu, bherrâssa kèyaèna tako' sobung, ra-kèra mon haddâm jhâman samangkèn, yè, makè ta' ngaddhâm ka kèyaè papan ta' kaè rè la dinta. Ma' kèyaè cè' cerrè'na sara. Lha, ka'dinto sareng Kè Mino èlakonè ka'dinto, non. Sampè' emba bhâdhân kaulâ dhâbu. Kè Samsuddin ka'dinto sambil menguji terhadap Kèyaè Mino ka'dinto. Sampè' ka'emma kowatta Kè Mino ka'dinto. Sampè' ghân ka'dimma to'atta Kè Mino dâ' ka ghuruna. Nèka luar biasa. Samangkèn, dhâddhi haddam nèka, mon è compo' ghulâ èngghi èkalè kajâr, haddam nèka model duwâ'. Bâdâ haddam sè bâgiyân sè bersè, sè bersè malolo kalakowanna ghun pon, ghi nyetir mobil, poko' ren-kerren malolona pon, PHP-an, ghânèka. Bâdâ haddam sè bâgiyân ro'-berro' tor-kotor malolo. Abersiyan, asapowan, ngarè' rèng-sabhârâng. Lha, Kè Mino ka'dinto bâgiyân sè ro'-berro' ka'dinto, non. Tapè sobung carètana Kè Mino ka'dinto ta' poron manabi èpakon sareng ghuruna. Saèngga sèttong bâkto, kèyaè ka'dinto acarèta, "Anu, Cong, haddamma sadhâjâ èpakompol, bânnè ghun haddam malolo, sadhâjâ santrè èpakompol. Anu, Cong, sello'en bu nyaèna ghâgghâr, Cong. Ghâgghâr ka saporan, kenapa nyaman? Sapiteng èngghi, ka tempat kotoran ka'dissa'. Bu nyaèna teppa'na entar jeddhing, pas sello'en, ghâgghâr maso' ka sapiteng ka'dissa', tempat kotoran." Sadhâjâ santrè sè mèrengngaghi bâkto ka'dinto, coma Kè Mino tanpa èpakon langsung nyarè andhâ toron ka sapiteng ka'dinto, saporana tempat kotoran ka'dinto èsarè'è tong-sèttong ca'èpon. Mbah ghulâ nèka sampè' dhâbu sakonè', "Kadhi ponapa carana nyarè?" "Èpèsèt, Cong, tong-sèttong, Cong. Èsarè'è." Karna dhimèn sapiteng kan bânnè semmèn dâri tana cellot ka'dissa'. Èsarè'è ca'èpon. Lha, ka'dinto Kè Mino. Ponapa misalla, oh, laèn mon sapiteng kèyaè bâu misik, iyâ padâ bhâi, tekka' la kèyaè mon nyaman sè senneng-konèng ghânèka la bâu bessè konèng ghânèka. Lha, ka'dinto èsarè'è sareng Kè Mino ca'èpon. Pon, kadhi ka'dinto carètana Kè Mino mondhuk, non. Luar biasa. Napa sè èparènta sareng ghuruna, napa sè èkasokanè sareng ghuruna, sobung carètana Kè Mino ka'dinto ta' norot, sobung carètana Kè Mino ka'dinto ta' to'at. Akhlaknya luar biasa, ngabdhina ka ghuru luar biasa ka'dinto. Cakang bân riyadhona, terakatta luar biasa. Akhèrra, Ketika Kè Mino ka'dinto ampon palèman kakalè kajâr, èlmona èparèngè èlmo manfaat barokah, berdirilah sebuah pondok pesantren sè pertama ka'dinto pottrana orèng sabiyasa, akhirnya berhasil merintis sebuah pondok pesantren sè sampè' sa'at samangkèn èngghi ka'dinto Pondok Pesantren Nurul Qodim. Abah bhâdhân kaulâ, Kè Hasan Abdul Jalal ka'dinto, pernah dhâbu sè ka'dinto ka bhâdhân kaulâ. "Engko', Cong, bilân bâkto engko' rèya akaluwarga, menikah, akabin bi' ummina bâ'en, saporana, abah ghulâ nèka ollè sala sèttong ennengnga dhâri Ginggung." Dhâddhi ummi bhâdhân kaulâ dhâri Ginggung. Napa pessenna Kè Mino, ca'èpon? "Cong, dhika mon ngènep neng bungkona mattowana, neng dhâlemma mattowana, sènga', Cong, mon ngastètè ghi, Cong, mon sarèn jhâ' olo dâ' dâjâ dâ' lao'." Abah ghulâ ka'dinto atanya, "Apa-napa ka'dinto, Bah, ma' ta' kèngèng sarèn olo dâ' dâjâ dâ' lao'?" Mon dâ' dâjâ dâ' lao' kan kamma kanto dâjâ ghi. Oh, ka'dissa' ghi. Sèra nèka èsabâ' neng dâjâ, soko nèka èsabâ' è lao'. "Empon, Cong, jhâ' sarèn dâ' dâjâ dâ' lao'." Akhèr abah nèka tanya, ca'èpon, "Apa-napa ma' ta' kèngèng?" "Saloro, Cong. È lao'en compo'en mattowana dhika ka'rowa, Cong, ghuru bhâdhân kaulâ." Èngghi, Non. Dhâddhi, dhâlemma emba ghulâ sè Ginggung nèka pas bâdâ dâjâna asta. Artèna mon sarèn pas soko èsabâ' dâ' lao', otomatis soko nèka ngadhep dâ' ka astana Kè Hasan Seppo sareng Kè Samsuddin. Lha, kadhi ka'dinto adhâbbhâ orèng dhimèn. Adhâbbhâ orèng-orèng sè dhâddhi bâllina kekasina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè'-sampè' soko saos asarèna nèka jhâ' sampè' saloro dâ' ka ghuru. Ra-kèra mon santrè samangkèn, adhu, ta' ngurus, bhunten. Dhâlemma Kè Hasbi bâdâ ka'assa' tèdung, adhu, sokona acal-mancal. Lha, ka'dinto, Non. Dhâri akhlak sè luar biyasa, ta'at dâ' ka ghuru, pangaterro andi' èlmo sè sanget luar biyasa, sehingga membawa keberhasilan. Kè Mino ka'dinto andi' èlmo manfaat barokah, bermanfaat bâdâ è masyarakat. Pon, para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, pendidikan ka'dinto sangat penting bagi putra-putri kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Anapa kaulâ ma' ngoca' pendidikan ka'dinto penting? Karna potra-potrè kaulâ bân ajunan sadhâjâ ka'dinto sè bhâkal nerrosaghina parjuwangan rèng seppona bapa' bân èbhuna. Nalèkana erroh ka'dinto ampon apèsa dhâri bhâdhân, sadhâjâ manossa ka'dinto adhingghâl dhunnya, kaulâ bân ajunan adhingghâl dhunnya, pasèra sè bhâkal nerrosaghina? Ana' sobung laèn, generasi berikutnya, potra-potrè kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Sehingga tidak berlebihan bâdâ dhâbu, pottra ka'dinto merupakan ghântongan atè bân bhâkal dhâddhi bhântalla matè. Mèla dhâri ka'dinto, Non, sangat parlo dâ' ka kaulâ bân ajunan sadhâjâ nyèyappaghin potra-potrè dâ' remma sè kèra'a sadhâjâ potra-potrè ka'dinto dhâddhi orèng sè soleh bân soleha, dhâddhi orèng sè andi' èlmo manfaat barokah, dhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèratta. Nèka pendidikan ka'dinto, Non. Bahkan Al-Imam Al-Ghazali adhâbu, salah sèttong tojjhuwân kaulâ bân ajunan ka'dinto berumah tangga, sobung laèn di antarana ca'èpon, ma'lè kaulâ bân ajunan ghâdhuwân potra-potrè sè soleh bân soleha. Apa-napa beliau ka'dinto ma' sampè' dhâbu sè ka'dinto? Karna sè nyama orèng seppo, sè nyama bapa' bân èbhu nalèkana ampon adhingghâl dhunnya, sobung laèn sè bisa èarep, tolabut tabarruk bidu'ail waladis soleh. Ngarep du'ana na' poto sè soleh bân soleha. Lha, ka'dinto sè èarep kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Ketika paghi' ka'dinto bhâdhân ampon ta' bisa èghuna'aghin kaangghuy ibadah, asolata polè pon ta' bisa, apasa'a ta' bisa, asadhâka'a ta' bisa, Bhâdhân ampon bâdâ è dâlem tana karena sudah ditinggalkan oleh ruhnya, maka sobung sè bisa èarep kecuali duwâna na' poto sè soleh bân soleha. Enga' paghi' sè nyama ana'. Wah, tang bapa' bilân cè' pèlaka ka sèngko', tang èbhu bilân ketika engko' mondhuk neng Sabdariya Nada, bân Jum'at èkèrèm. Pèlak ka sèngko'. Aduwâ sè nyama ana', "Dhu, Ghustè, sapora'aghi orèng seppo bhâdhân kaulâ, Ghustè." Lha, ka'dinto non pentingnga kaulâ bân ajunan ghâdhuwân potra-potrè sè ghâdhuwân èlmo, andi' pangartèyan, potra-potrè sè soleh bân soleha, sè bisa mabhunga, masenneng bân majembhâr atèna orèng seppo. Èdhâbuwâghi dhimèn Nabi Musa alaihi salam, ketika beliau ka'dinto berjalan èngghi, pas lèbât sèttong kobhurân, kobhurân umum. Nabi Musa ka'dinto lèbât neng kobhurân umum, ternyata beliau ka'dinto mèreng salah sèttong dâri ahli kobhur, mayyit sè bâdâ è kobhurân ka'dinto èsèksa sareng malaèkat. Nabi Musa ka'dinto ta' tega bhunten non mèrengngaghi sèksana malaèkat dâ' ka mayyit sè pon èkobhur bâdâ ka'dissa'. Èdina'aghi sareng Nabi Musa, ta' tega bhunten. Terus berjalan Nabi Musa. Akhirnya suatu saat, beberapa jam kemudian, beberapa saat kemudian, lèbât polè Nabi Musa alaihissalam, ternyata mayyit sè pon èsèksa sareng malaèkat ka'dissa', è bâkto samangkèn pon sèksana èpaambu justru ollè nè'mat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèksana èpaambu, tapè justru ollè nè'mat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhèrra Nabi Musa ka'dinto heran. "Arapa, yo? Jhâ' ghellâ' ghu-lagghu mayyit ya ghi' èsèksa, satèya justru ollè nè'mat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nabi Musa ka'dinto atanya dâ' ka Ghustè Allah, "Dhu Ghustè, napa marghâna Ghustè? Mayyit ka'dinto ghellâ' kaulâ mèrengngaghi ghi' èsèksa sareng malaèkat, sementara sa'at samangkèn ampon ngollè nè'mat dâri ajunan Ghustè." Napa jawabbhâ Ghustè Allah? "Ya Musa, kaifa u'adzibu 'abdi tahtal ardi?" Dâ' remma sèngko' nyèksa'a tang hamba sè bâdâ è dâlem bhumè jiyâ, sè bâdâ è dâlem tana jiyâ, "wa waladuhu yad'u lahu fauqal ardi." Sementara ana'na bilân sè mondhuk neng pondhuk Sabdariya Nada, ana'na bilân sè sakola bâdâ è pondhuk Sabdariya Nada, saat satèya mengangkat kedua tangannya, menyebut namaku, memanggil namaku, kaangghuy mènta'aghi sapora dâ' ka orèng seppona. Engko' todus sè nyèksa'a orèng seppona, Nabi Musa. Lha, ka'dinto, non. Sèngghâ kaulâ bân ajunan ka'dinto parlo mempersiapkan potra-potrè kaulâ bân ajunan. Anapa? Karna ka'dinto sèttong-sèttongnga harapan kaulâ bân ajunan sadhâjâ ketika erroh apèsa dâri bhâdhân. Ketika bhâdhân ka'dinto ampon ta' bisa èangghuy polè, maka ada yang bisa diharap, duwâna na' poto sè soleh bân soleha. Lha, nèka pentingnya ghâdhuwân potra andi' èlmo. Saporana, naudzubillah, lamon potra-potrè kaulâ bân ajunan jhâu dâri èlmo aghâma, lamon potra-potrè kaulâ bân ajunan ka'dinto jhâu dâri sarè'atta Ghustè Allah, molaè ghi' kènè' èsayang bi' rèng towana, molaè ghi' kènè' èromat sareng orèng seppona. Bapa' bân èbhuna luar biasa sayangnya terhadap anaknya. Èngghi. Mon ghi' na'-kana' bâji, saporana, dâri sayangnga rèng seppo, bapa' bân èbhuna, dhâng-kadhâng rèng seppona nèka la-ngala. Ngala dâ' remma. Biyasana bapa' bân èbhuna obâ sarè neng bâbâ, neng plesteran, sè nyama ana' sè bâji èsabâ' è kasor. Dâri sayangnga rèng seppo. Bahkan mon jhâman dhimèn, ghi' ngobângngaghi ponapa ka'dissa'? Istilana, bânnè korong, mon korong nèka kan ajâm. Napa? Kojhung èngghi, mon can compo' ghulâ kojhung. Anapa? Nèser. Tako' ana' èkèkkè' rengngè', èyèbâ' sareng rèng seppo. Nangès malem èembhân sareng èbhuna. Paya pagghun èembhân. Èkèlaèn, èbherruse'è sareng rèng seppona. Oh, ketika rajâ sè nyama ana' molaè ghi' kènè' sè èsayang, ketika rajâ pas ngoca' sè nyama ana', matana, Pa', colo'en, Pa'. Enga' napa sakè'na atèna orèng seppo. Mèla dhâri ka'dinto, non, kaulâ bân ajunan ka'dinto dâ' remma sè kèra'a potra-potrè ka'dinto dhâddhi potra-potrè sè ghâdhuwân pangartèyan, dhâddhi potra-potrè sè soleh bân soleha, salamet dhunnya akhèratta, maka kenalkan mereka sejak dini, molaè ghi' kènè' kennallaghi dâ' ka aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berikan pendidikan yang baik. Ajhârin tatakrama sè saè, pamondhuk, pasakola, parèngè èlmo, ajhârin tatakrama. Ma'lè kaulâ bân ajunan paghi' ketika ampon seppo, ta' nispah, ta' kasta dhâddhi orèng seppo. Kaulâ andi' sèttong carèta. Ka'dinto kisah nyata. Ghulâ dhibi' onèng, ghulâ dhibi' atanya ka orèngnga. Bâdâ orèng è Kalèkajâr ka'dinto, èngghi è dhisa ghulâ nèka, non. Nèka kisah nyata ka'dinto. Orèngnga ahli ibadah lakè' binè'. Sè lakè' ahli ibadah, sè binè' jhughân samè, cakang ibadahna. Sholatta selalu berjamaah. Lakè' binè' ka masjid, mon neng masjid ta' nototèn, wâ'-duwâ'ân asholat è compo'na. Adzikir, awirid malolo ka'dinto. Napa pangaterrona orèng seppo sè duwâ' ka'dinto? Pangaterrona terro andi' ana' sè andi' èlmo. Ghânèka coma pangaterrona, non. Ghulâ ketika ètanya'aghi, "Pangaterron biyân nèka napa?" Sèttong ghulâ ghun, non, sè penting ana'-ana' ghulâ kabbhi dhâddhi orèng sè ngartè, dhâddhi orèng sè andi' èlmo, manfaat, barokah, salamet dhunnya akhèrat. Ghulâ nèka pon kobâsa, ghulâ nèka pon sokkor, non. Akhèrra, sadhâjâ potra-potrèna èpamondhuk. Potrana nèka mon ta' kalèro bâdâ lèma'an, èngghi lèma'an. Èpamondhuk sadhâjâ. Padahal saporana, saporana nèka orèng ta' andi', sangat ta' andi' sarana. Napa kalakowanna orèng seppona bapa' bân èbhuna ka'dinto? Juwâlân Jamudin. Bâdâ èngghi Jamudin kanto èngghi. Jamudin, kerupuk kèpèng, bân arè ka'dinto. Èngghi jhâ' ghun juwâlân Jamudin bân kerupuk kèpèng, iyâ ta' kèra pas saarè, saarè pas ollè 2 juta èngghi. Lha, ka'dinto, non. Tapè karna pangaterro ka'dinto rajâ dâ' remma sè kèra potra-potrèna ghâdhuwân èlmo, dhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat, sadhâjâ potra-potrèna èpamondhuk ka'dinto, non. Padahal sè dhâ'ârâ nèka rang-korang. Ngala sè nyama bapa' bân èbhu. Coma dhâ'âr tahu tempe bujâ cabbhi, karèna èsabâ' ècèlèngè, èkèrèmmaghi ka pottrana, sadhâjâ lèma'an èsabâ' ka pondhuk sadhâjâ nèka, non. Nèka saporana ghi, mon ta' kèng, mon ta' pangaterro rajâ dhâri orèng towana, ma' dhâddhi mamondhughâ ana'na, ma' dhâddhi masakola ana'na, jhâ' sè dhâ'ârâ ka'dinto sobung ka'dinto. Tapè karna ka'dinto pangaterro sè luar biasa dhâri orèng seppo, èpamondhuk sè nyama ana' ka'dinto. Pon. Napa yang terjadi ketika sadhâjâ pottrana ka'dinto ampon lulus dhâri pondhuk pesantren, sadhâjâ ampon menyelesaikan pendidikannya, ternyata usaha orang tuanya nèka membuahkan hasil yang sangat luar biasa. Pangaterrona orèng seppona, du'ana orèng seppona, bân semangatta orèng seppona ternyata èkabullaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lèma'an pottrana sè tello' dhâddhi kèyaè sadhâjâ, mendirikan pesantren sadhâjâ, sè duwâ' dhâddhi pengusaha sadhâjâ, non. Sala sèttong pottrana nèka sampè' bâdâ dhâddhi rektor perguruan tinggi. Dhâddhi mon pas èparèng onèng, ana'na sapa? Ana'na rèng juwâl Jamudin bi' kerupuk kèpèng. Tapè rèng seppona pangaterrona luar biasa. Insyaallah, salah sèttong pottrana pernah èondhâng sareng Kè Hasbi. Kèng Kè Hasbi ta' onèng, bhunten. Nèka pangaterron sè rajâ dâ' orèng towana. Ghulâ pernah atanya dâ' ka orèng seppona, "Napa biyân ta' terro abângona, anu, napa nyamana, compo'? Ngobângna sapèda?" Napa jâwâbbhâ? "Mon pangaterro padâ, Non. Cè' nyamana èbher padâ ta' paè èbher," ca'èpon. "Tapè ghulâ kor pon ana' andi' èlmo manfaat barokah, ghulâ pon sokkor, ghulâ senneng luar biasa, pon." Lha, ka'dinto, Non. Malar mandhâr sadhâjâ pottra-pottrè kaulâ bân ajunan sadhâjâ èpadhâddhiyâghi pottra-pottrè sè soleh bân soleha, èpadhâddhiyâghi pottra-pottrè sè ghâdhuwân èlmo manfaat barokah. Malar mandhâr sadhâjâ santrè Pondok Pesantren Sabdaria Nada èpadhâddhiyâghin orèng sè min ahlil ilmi wal khair, èlmo manfaat barokah, salamet dhunnya akhèrat, ontong dhunnya akhèrat. Ala hadzihin niyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Malar mandhâr kaulâ bân ajunan sadhâjâ èparèngè tekka hajhât, èparèngè barokah omor, èparèngè barokah rejhekkè, salamet dhunnya akhèrat. Ala hadzihin niyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.